Saage tuttavaks. Metsanoitsu. Tõeline siga. Eesti Loodusmuuseumis on avatud selle aasta loomale pühendatud näitus, mis hõlmab endas nii aasta looma fotovõistluse parimaid töid, kui ka metsanoitsu igapäevaelu tutvustavat väljapanekut. Mina käsin. Tehke teed korda, muidu saate vitsu. August Wilhelm Huppel kirjeldab Eesti teeolusid. Kuivõrd armetud veel mõne aasta eest nägid välja enamus meie võõraste majadest, siis seda rohkem nähakse vaeva neile parema väljanägemise andmisel. Me elame maailma sääserohkimas piirkonnas. Seepärast me oleme teinud näituse, kus räägime nende põnevate putukate elust, kuidas nad looduses tegutsevad, kuidas sääsk puutub kokku inimesega ja kuidas inimesed sääske suhtuvad ja kuidas nad sääskiga vahel hävitavad.